Khambong lupa lising ama, Laistam Indira Devi Khagempani lupa lising ama, Arambai Tenggol di advisor oina thongbidiba Arambai Tenggol di Sing Purel di Apokpa Baba Toingamba Thomanda masigi thorom masigi mating oina sel di mating lupa lising mga haiba Panjabi ko miyoy sing asina sel di mating pangbirap kita banta tagoi panggayang ko ngimay kay dagi hainingai dai tana thagat charu thangdik